Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung in Chung Television zana bam guay ta thuan rui asei panchat bu zang tamu na khat. Banzan nai Thursday tuang local daily newspaper, The Tamenglong Times khatni Dicham tuang kabi sumei cham mei guayna kam pain dalou ne. Manipur khou Lungmei Liangmei tribe nunc khang nthuk kanmei ngai chaga ngi ta Tamenglong headquarters khou main venue swna tatkei kan the. Tamei Senapati et cetera khou ni mi ngai tatkei kan the. Noney district khou diet centre hei tina function swlou khang khatni government school nunc Rongmei area khou naimei nunc ti hei tigay thaulou di khang Education Minister, Government of Manipur khou Rongmei Naga Students Organisation Manipur rui memorandum tii kan the. Dulanei October 30 hei Liangmei tribe tuang chaga ngai the. Mi tingmik hei kabam baih baih khou ni tatkeimei khou Senapati tuang ngai khou tei CM Biren guanglou kan e. Kazanc tatmei lusuanmei band Europe rui India khou tingkum 36 tang hei reyliangmei swna Mi Guang Festival Tura, Meghalaya khou November 29 to 30 khou guangna perform sw puni the. Salemiang Gangmei ta felicitation khatni golden birthday anniversary mung Rongdai Common Ground, Rongdai Village, Nungba Subdivision Headquarters khou asei kamung daina sin kan e. Internally displaced person nunc gaanv khat khang rupees 1000 each financial assistance tii khang Manipur government rui dulanei hei rupees 5 crore sanction sw kan the. Bangladesh lingthaulou kanmei Sheikh Mujibur Rahman napui khatni mi kandih tuang Prime Minister swna phunglou kanmei Sheikh Hasina ti hei riang thangc rui puni the twna sa pat kan the. Mi lat bam hei United Nations Human Rights Organisation tuang Chief Volker Turk khou Bangladesh tuang interim government tuang legal adviser Asif Nazrul rui salou kan the twna agency akhat tuang cham rui sa e. Tamenglong kaidai ward number 3 tuang Dimthanlong khou naimei Tamenglong College gate daeng khou Tata Sumo akhat 29 October zimang ti hei kahuilou kan e. Mi ti hei 6 Assam Rifles ruina karit laalouna zay thaulou dat kan the. Heikummei 6 Assam Rifles tuang gaytaanv ti hei meic nunc ruina thuanc bam e. Asei zam khammei swna tingnei lam ni thei chamlou khou, asei zam chaengmei 29 degree to 18 degree Celsius, neimik ruina 5:24 AM to 4:36 PM, gaanv khou muang le neih nai kari, tingrey katitna nai dat puni, zimang khou muang ana kei. Asei khang swna thu kabi swmei cham khou rui luai the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou.